IFM News. IFM News. Palarong Pambansa 2025. Update. Idol Dennis, manipod iti Marcos Stadium kami. Mapaigitan iti seguridad iti venue iti opening program iti Palong Pambansa iti Marcos Stadium alpasan iti panakon-konfirmar iti tandar iti Presidente Ferdinand Marcos Jr. iti seremonya iti opening program intulo bigat iti paya kalman ng Rogin Idol Bernal iti negosyo seguridad iti aming iti pulisya nang inspect iti lawlaw iti Marcos Stadium mangnamnama iti Ilocos Norte Police Provincial Office kitang aldaw iti double check damanan babayan iti panangwanawan iti K9 iti area iti Palarong Pambansa para palang iti seguridad iti publiko gabon manamnama gumatanda iti nagdupaway nga opisyalis iti Malacanang kasamaten iti probinsya iti Ilocos Norte ken delegates iti Palaro Manipod Luzon Visayas ken ti Mindanao imapela ti PNP iti publiko nga masabol nga awatan dano kastoy nga ada iti Presidente agabot ekspektaren nga masab na kalsada gawo pa lang kadatoy amang parnwa iti trapiko iti agdama Idol Bernard iti kunati provincial command nga ipakada amin kabalanda gabot adong bisita manipod iti nagdudumang lugar iti agatandar iti datoy Palarong Pambansa nga host iti probinsya ti Ilocos Norte iti abiyang ti PNP Traffic Division Idol Bernard nakasaganametten dagiti routing iti kalsada gamot masaraan iti dumapay kalsada para pala iti seguridad dagiti bisita iti opening program iti Palarong Pambansa agbalon laing iti pasensya no ada iti trapiko gamot malibot sa Nicolas agpating tarangtay iti Lawag City talagang bumper to bumper iti luglugan no kastoy nga ada iti activity iti probinsya iti Ilocos Norte plus iti manamnama nga panaglukat iti mall iti Lawag City gamot kaya luglugan nga alatakiwasen iti mismo nga downtown iti siyudad ti Lawag. Idol Dennis Alipio, Tatak RMN. Maraming salamat Idol Dennis, Nakamat report.